сабыр керек, шыдам керек. Сабырлыққа, шыдамдылыққа төзген халықпыз ғой. Қазақтың зарын айтсам, тозақтың зары өшеді дейді. Сондықтан зарлай берсек не боламыз? Жырғасын түсірмеу керек халықтың. Сондықтан бір ауыз сөзімменен енді ақын деген атым болғаннан кейін бір өлең жаза келдім, өлеңімді арнайын. Жаурыратушы ем, өзің ғана қорғашы. Иман болсын қайтқандардың жолдасы. Айтуға қиын, ауыз бармайды, ау бармайды. Суық қара жер толтырып болды, ау толмасын. Тілеуі де сол шығар-ау мына көптің. Сан мүмкіндік берді оған, сенген жоқсың. Қаралы күн осымен қараң болсын, үстінен күл көшкендей сөнген оттың. Енді қаралы күндер аз болсын, қуанышты күндер көп болсын.